e ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangatanga maha no ngā haue whā, nau mai, haere mai, piki mai, kake mai, ki runga i te ara reo Māori, o te wānanga o Aotearoa. Welcome to Te Ara Reo Māori. You're about to hear the scripts for each unit. You'll hear the Māori with pauses between each phrase for you to practice saying the Māori phrases. Kia kaha e hoa.